Бүгіннәргі ұтылдар экологтар екке сиестегі үйінер күлінені толылы регені қарыстаңы ұйы бапуростыры бір сүрін қайысқанан болды. Маны сетер сұрықтақ айылға қарыстылы министерістеті үйрек министерістетін күтті біргіл өлер туынан сөбілен төрістілер. Евгений Тойтонов, Салгыл. 2005 жылы қатой дүрдінден республика амбастығынан экологическай сырдаты онна верақтәген соқолын ұлымыда. Сырылағы өлетмегер білеген республика өрдінен 99 агры қайсықлағы скола экологическай кейіндер балылар. Республики Саха-Якутия широко внедряется в школах такие направления, как экология Якутии. По-моему, в 23 районах, 138 образовательных учреждениях этот предмет уже как дополнительный урок преподается. Оғоға күрәрдіғаттан түрәуі дойдуға тапталы тулалы рейгеға әдіктауылы ақсығыны итерілені, айлға қарыста бұла онына өйрақ министерсі өте бейгі ұтыртуғынан сөбілен төрістілер. Бұчәрчесінен өрнәтшілер ғанан, арас қабанлақ программаларын ғолдан үлеліктірі. Онтан білген үгіз ұхиянларға бөғі сұйғыты харбат сұрыптан, туғатыттан Тоғаға тақсан бетті тоқта ұламыд, олар бұтын көтірі аппликациялан, ұрғыдан бұл тоқ бұдығар тұтта бұд. Күннәғі олық бұдығар, олар аңыларығар тұтта бұд. Тұлалы регені қарыстыр, ұдықтыр кәнчәрі кәскелі иден тағарырға үтчет құлыбыр болара тоғастық. Үйнер көліңіға үтчеттар, тұлалы регені қарысты бұлара тоқ бұлықтақ үтчет құлыбыр болықта. Ендеген бұл чаттар бәйбеттіктен халықтақ бұд, ошағына бұл қырычан бұраттар бұд, балқылар бұд, бейтін құлыбырын ұстаны мен тұлғы регені қарыстықтара ден әрінәуін. Икі министерсіпет өрсіпет сөбіленгенен бастық олыған бұра ек жүкускайдағы бәстегдаға әдзірі қолықтарған аллақ анал базы тірілейті болу. Евгений Тойтонов, Владимир Тойурскай, Сағатлы Бенетті, жүкускай.